Ko dari Dawan Pasa Siriang bana jo Dayang malam kini, Diak, yo. Sayuik-sayuik tadanga pulo dek Dawan Pasa baliak ko, Diak, yo. Baulang jo lah pantun Adiak baliak ko, Diak, elok dari mulo, ulang panah dari pangka, baulang jo mangko ka sana. Pasan dari Dawan Pasa sarato jo Dayang. Gayuang basambuik kato bajawek dari Pangmul bana, saketek jo pasan kabake Adiak malam kini. Diak, kalau model itu ka agak agiahnyo pantun Adiak malam kini, jan rusuah Adiak malam kini ko, Diak, yo. Ambiak sajo Bang Mul ka pamenan malam kini, Bang Mul nan manyalamaikkan Adiak malam kini ko, Diak, yo. Pasan dari Bang Mul bana. Oi, dek Dawan Pasa nan batanyo. Oi, dek Bang Mul. Biasa tarik pantun, Ayu. Barikuik dari Bintang BS bana, saketek jo pasan kabake Bang Mul malam kini. Kalau iyo saroman itu ka agak agiahnyo pasan malam kini ko Bang Mul, Bang Mul, yo, lah 35 taun namonyo umua Bang Mul ko Bang Mul, yo. Kalau iyo lai Bang Mul, yo, dek Bang Mul indak babini salamo nangko ko Bang Mul, yo. Di siko kok lai batamu jodoh malam kini ko Bang Mul, yo. Kalau iyo Bang Mul, yo, basalamanlah ka muko jo nan iko, yo. Pasan dari Bintang BS. Barikuik masih dari Bintang BS. Barikuik saketek jo pasan kabake Bang Mul malam kini, Bang Mul barampek anak dendang malam kini ko Bang Mul, yo. Nan ma bana nan katuju dek Bang Mul malam kini, kalau dak namuah Bang Mul manjapik ka muko ko Bang Mul, yo. Babisiak sajo jo Bintang BS malam kini, yo. Bialah Bintang BS manjapik ka muko, diantakan duduak di tampek dari Bang Mul ko Bang Mul, yo. Pasan dari Bintang BS. Alah, sudah tarawih. Op. Sudah tarawih. Gayuang basambuik kato bajawek dari Bang Mul bana, saketek jo pasan kabake Bintang BS. Bintang BS, kalau untuak basalam ka muko malam kini ko Bintang BS, yo agak barek kaki ko malangkah malam kini ko Bintang BS nyo. Cuma Bintang BS, bapaan sajo Bintang BS dahulu Bintang BS, kito caliak permainannyo dulu ni. Pasan dari Bang Mul bana. Op. Ibu bunyi, ya. Saketek jo pasan kabake Bang Mul malam kini. Bang Mul, yo, kalau model itu ka agak agiahnyo malam kini ko Bang Mul, jan sampai pulo Bintang BS manurunkan baduo malam kini ko Bang Mul, yo. Kalau dek Bintang BS, kalau surang indak ka manurunkan doh Bang Mul, yo. Dek Bintang BS ko, yo, duo sakali turun malam kini, kalau dak picayo Bang Mul, yo, tanyo sajo kabake DJ malam kini, yo, alias Mas Gun bana, yo. Kalau iyo Bang Mul, yo, nan ma katuju dek Bang Mul malam kini? Pasan dari Bintang BS. Kok iyo lai di dalam hati. Biasa karek pantun Ayu. Dari bayang-bayang bajalan surang. Kalau indak Bang Mul nan manurunkan malam kini bayang-bayang surang, nan manurunkan anak dendang kasadonyo malam kini, yo. Dengan dek bayang-bayang bajalan surang, dak ciek duo nyo. Kasadonyo untuak bayang-bayang bajalan surang ko mah, yo. Barikuik dari Bang Mul bana, gayuang basambuik kato bajawek, saketek jo pasan kabake Bintang BS. Bintang BS, kalau iyo saroman itu ka agak agiahnyo pasan dari Bintang BS ka Bintang BS. Agiah bana lah dek Bintang BS malam kini ko Bintang BS nyo. Dak nak Bang Mul caliak pulo lakek tangan Bintang BS kabake anak dendang malam kini, yo. Pasan dari Bang Mul bana. Kalau iyo nyo Bintang BS, cubolah dio. Udah midun padendang. Barikuik dari Midun Padendang, dipabanyak tu lah ka lagu niko, Jurumudi, kalau iyo anak dendang ko ka turun kasadonyo malam kini ko Jurumudi, sabalun anak dendang ko ka turun ko Jurumudi nyo, manumpang pulo lah Midun Padendang di lagu niko jo Kak Ayu nyo, buek pulo Idun Jujuang Bantuan nyo, pasan dari Idun bana. Hap. 09. Film lah manyangkuik lah, yo. Itu iyo tu Midun yang dia dendangkan. Iyo tu mah anak dendang, yo. Iyo Idun didendangkan malam kini, sabab baa itu kan samo-samo seprofesi ko mah, yo. Anak dendang nan itu pun Idun Padendang, yo. Pasan dari 09. Hap, Bintang BS. Ka, oh, tukang oyak Raja Duel. Ayo, semangat, semangat, semangat. Barikuik dari Bintang BS bana, saketek jo pasan kabake Bang Mul malam kini, Bang Mul, yo. Nan awak suruah Bang Mul manurunkan anak dendang malam kini ko Bang Mul, sabab baa di bitu Bang Mul yo. Kalau Bintang BS ko lah babini Bang Mul yo. Dek Bang Mul kan alah 35 taun, alun juo babini lai Bang Mul yo. Kalau iyo nyo Bang Mul yo, nan ma katuju dek Bang Mul malam kini, nan pakai kacomato atau nan di sabalah dan bajilbab sirah malam kini, nan ma katuju dek Bang Mul yo? Kalau dek Bintang BS ko Bang Mul yo. Nan jilbab sirah. Turunkan dek Bang Mul dulu, kalau dek Bintang BS, beko sakali duo turun jo. Sana dek Bintang BS sana. Pak Paja pulang lu. Barikik dari Bang Mul bana, saketek jo pasan kabake Bintang BS. Bintang BS nyo, nan malam kini ko Bintang BS rancak Bintang BS manurunkan partamo ko Bintang BS, sabab baa di itu kalau tipak diri Bang Mul ka disabuik ka Bintang BS, Bang Mul ko pagaro baru lu Bintang BS, tantu menghargai Bintang BS, Bintang BS manurunkan dulu ko Bintang BS nyo, nak dicaliak pulo dek Bang Mul, model pulo lakek tangan Bintang BS nyo, pasan dari Bang Mul. Lakek tangan siko. Jauh pulang aku. Lakek tangan siko. Bang Mul yo, kalau iyo Bang Mul malam kini ko Bang Mul yo, jan malalui perantara malam kini ko Bang Mul yo. Bang Mul sajo nan ka muko malam kini, agak sakali lah ko Bang Mul yo. Nak nampak pulo raso-raso bagurau jo Bintang BS malam kini ko Bang Mul yo. Pasan dari Bintang BS bana. Tanyo jo ka Pak Buya. Di sampiang mintuo Pak Buya bana duduak nan Bang Mul tu. Tanyo sajo kabake Pak Buya malam kini ko mah yo. Kalau Bang Mul ka disabuik malam kini, nan di sampiang mintuo dari Pak Buya malam kini, itu nan Bang Mul tu mah yo. Pasan dari Bintang BS. Barikik dari Bang Mul bana, siriang bana jo nan api bakawan di dalam kadai bana, saketek jo pasan kabake adiak malam kini lah Ayu bana tasabuik namo. Yu, kalau tipak diri Bang Mul ka disabuik ko Yun yo. Nan kasiah jo sayang jo lah tatutuang kabake Ayu malam kini dek ulah pandang partamo ko Yun yo. Cuma nan manuso nan bagama tibo di Damul ko Yun yo. Angin bakisa Bang Mul lah tau. Kaba-kabanyo Ayu bajuak pulo jo tukang orgen yo. Alek bana tasabuik namonyo. Baa kaba Alek tu Yun yo? Lamaran lo pidak ko Yun yo. Sabab baa itu di Ayu. Ko pasan dari Bang Mul yo. Ka bukik balilah sanjai, sanjai dibali nan mudo-mudo. Capek-capek Ayu urus surek carai. Bang Mul siap manjadi laki salamonyo. Pasan dari Bang Mul bana. Di siko nyo tak laki tu, di rumah dia dah pernah menjawab. Bang Mol, kalau di siko ko Bang Mol, nan inyo dak balaki doh Bang Mol ya, sabab kalau di siko ya, oh, penanggung jawabnyo malam kini jurumudi bana ko Bang Mol, kalau iyo Bang Mol, turunkan mengko malam kini ni, pesan dari Bintang BS. Usah didanga kato Bang Nas Talawi. Sababnyo lah lamo baniaik ka bakeh Allah. Usah didanga katonyo kini, itu hanyolah pianak rumah tanggo. Jikok nyo Bang Mul indak picayo samalam kini, ka Buya Beni bana, eloklah tanyo. Jikok Buya nak mungkin baduto, baitu bana lah malam kini. Kok iyo tapeklah sabananyo, jan udah janji ka janji. Kita tinggalkan di lagu niko. Saketek kito bari baraja. Saketek sudah kita kirim kini kok manimbang samo barek. Oh, kok manimbang samo barek, muko samo payang, sabab di bitu dek kartu sampai manumpuak di muko jurumudi. Indak panah saruang, salabu kami agiah juo. Kito angkek baliak, kandak dari Bintang BS, baburu babi. Siap itu dia. Basaba juo kandak dari 09 sarato Buya Beni, ado patas Rp50.000, kandak dari Daman Pandito sarato jo Papa Roli. Nan gadang kito bawa, nan ketek kito ambiak, pada kikeknyo samo sajo, samo magro, samalam suntuak. Kito gilek dulu baburu babi. Meriang pulo sasudah itu, Narako Cinto Rp50.000. Siap itu kandak dari 09, lah manyuruak tampak juo Rp20.000. Itu jo siriah langkok, Bendia Rp20.000. Jadi, kesabaran mamak jo dunsanak harapan kami. Dan pado Kamis malam bisuak, batamu kito baliak di tampek niko juo, jo personil dari Solok juo, Ayu Dewi Group. Ai, diagiah, Bah, Bu Guru. Di ma ko Uni, di Talawi. Tidak di Payakumbuh. Berdebu dia, guys. Barikuik dari Bintang BS langsung dipabanyak ka lagu niko, saketek jo pasan ka bakeh Ella. Lah sajak pabilo sajo Ella manjua pulsa banyak. Kalau iyo lai banyak saldo Ella malam kini, tolong isikan Bintang BS pulsa agak 1.000, jadi ko malanyo. Langsung ayo Ella di lagu niko, kandak dari Bintang BS. Lanjut. Sadang mausaho kakek merah. Sia nan bajilbab merah tu, di. Merah. Ih. Barikuik dari Bintang BS, saketek jo pasan ka bakeh Ella malam kini, lah mangkonyo mancaliak ka muko ka bakeh pagero malam kini ko lah, sabab baitu kalau Ella ka manangko sajo malam kini ko lah, ya. Contoh ka nan baik ko lah, awak tuan rumah dek elok manangko sajo malam kini, kok bi pulang urang kasadonyo Ella malam kini. Lah, basabuik guru ulama malam kini, sarami ko pagero nadir ko mah, ya, basabuik juo lah ngan dek lan modea rami kecek Ella ko lah, ya, pasan dari Bintang BS. Anu tibo nan di hati, ya, kan? Anu tibo nan di tandak dia. Lola, ya. Lola, ya. dari Bintang BS. Lah mandakik nan intan tibo alias pamenan elah tibo dari Batusangka ko malah dia. Ya, sado nan iko sajo lah disabuik malam kini dulu ko lah dia. Pasan dari Bintang BS. Bintang BS onde datang malam kini, lah bakurang hadiah suatu. Bintang BS lah datang malam kini, biar lajeng onde manenyo. Oi, bangkoban. Oh, cari lagi. Baringin dari Bintang BS saketek jo pasan kabake lah malam kini. Lah, kalau model itu kakak agiahnyo pantun elah malam kini ko malah dah. Itu jaleh pantun badutoh malah dah. Kalau tipak diri elah nan salaruik salamo nangko ko lah dah. Laki urang jadi, nan bujang pun jadi pulo dek lah ko malah dah. Pasan dari Bintang BS. Pokok sado. Ya. Sado tu elah. Ah, kasadonyo di awalnyo dia. Up, tangan. Elah, jan disindia-sindia pulo kawan malam kini ko lah, ya. Maraso pulo kawan kito malam kini ko lah, ya. Pasan dari Daman sarato Pabarani. Kawan tu ndak maraso tu. Au, au, au. Lah dia, emang batua malah dia, cuma sayang saketek dek lah dia. Kuciang di baliak dapua, bampai pulo dek lah malah dia. Pasan dari Bintang BS. Berbahagialah kamu yang menjadi pilihannya. Siap-siapkan THR, guys. Barikik dari Bintang BS bana, lah dia, kalau tibo di elah ko lah, balak bajoak lah elah jo laki urang ataupun jo anak bujang, tak jadi masalah doh lah, cuma lah dia, jan sampai kuciang di baliak dapua baampekan dek elah ko malah dia. Pasan dari Bintang BS kabake Amelia malam kini dia. Ya, kalau model iko ka agak agiahnyo gurau malam kini, bawa jolah tukang oyak ko ka Solok, cari nan paliang gadi dek tukang oyak bisuak dia. Pasan dari Bintang BS. Up. Barikik dari Dayang sarato jo rawat, enti pamain jolah ka lagu niko, dayik jolah elah baliak di lagu niko, sasudah elah tolong tikam pulo dek nan di tangah malam kini, di antaro Ayu sarato jo Liah malam kini, bapasan jolah dayang ka bakeh ati. Diak dek kito jarang batamu sarik basuo ko diak, ado pituah mangatokan, tak kenal mako tak tahu, tak tahu mako tak sayang. Sia namo, di ma alamaik, baa pulo status jo kasus ko diak, saroman jo elah malam kini, pasan dari Dayan. Barikik dari 56 sarato jo 09 malam kini, oh, baa pulo kukuak dari Ayu Guguak malam kini ko jurumudi, sabab lah lamo bana indak batamu, sababnyo baa di bitu nyo, nyo tingga di Guguak Pariangan ataupun di Kota Solok bana. Maniring kito malam kini, kito japuik kandak dari Bintang BS dulu. Liah naiak di lagu niko, cariankan pulo tukang oyak nan gadih di Solok kan dia dah. Sasudah itu, tikam pulo dek nan sabalah Liah malam kini kandak dari Dayan, sia namo dia. Siap itu, tikam pulo dek Ayu kandak dari 56 09. Sia katuju den tukang oyak. Sia kami carian. Sia? Kak Jan, lai dak ka bamintuo kabake Pak Buya dak, Jan? Kok bamintuo kabake Pak Buya, nan lain cari pado itu, nyo, masa dari Bintang BS. Kok bamintuo pulo kabake Pak Buya, berarti itu juo tu mah, nyo, masa dari Bintang BS. Eh, mintuo ka Pak Buya. Rami anak gadih ya, Mak. Ayo, anak gadih Pak Buya. Bintang BS indak bamintuo kabake Pak Buya doh, Bintang BS, dan Pak pantun dari Liah bala kini dia. Yo di suduik dapua kami, imang ado ciek mah Bintang BS dia. Tingga manyilau sajo tukang oyak niko lai dia. Masa dari Pak Buya mah. Hah, mau dia apa tu Kak dia? Kemat, yo, kemat. Dek di Kada, dek di suduik dapua tu ko makada. Lai dak anak sobok Buya ko makada. Sabab pantun akaknyo, dek ampia mirip jo akaknyo. Lai dak anak sobok dari Pak Buya ko akaknyo. Bapasan ka bakeh lah. Lah, mangkonyo lah, bapantun tu elok lah dah. Banyak peminat tukang oyak niko malah dah. Masa dari Bintang BS. Ya, kurang apa dua lagi jadi, aku aja lah lebih banyak. Barikik dari Damas. Baiklah, emang katuju dek Kak Iya. Barikik dari Damas bana, saketek jo pasan ka bakeh tukang oyak malam kini. Tukang oyak kalau lamo di itu ka gaginyo pantun dari Elah malam kini ko tukang oyak. Tukang oyak dia, tikam sajo jajak nan lamo baliak ko tukang oyak dia. Cari sajo alias babaliak ka bakeh jando nan lamo baliak dia. Urang Guguak Pariangan juo alias Sari Guguak atau Sari namo dia, masa dari Damas. Baliak lah ya. Sudah tetangga Amelia Jimel, tetangga Ayu Ernia, nah. Ini lah tetangga saya lah tujuh. Ya, lah ya. Dari Bintang BS saketek jo pasan malam kini, dek lah tolong dangakan kolanyo. Tukang oyak, kalau model itu kakak Ginyong nan kami bakawan-kawan dari Talawi yo mandukuang bana tukang oyak bajuak jo Sari dari Guguak bana. Kapan paralu kami basamo-samo maantakan jo garobak kami ka Guguak Pariaman tu tukang oyaknyo. Ha, balanyo. Pulang lai lah sudah beko kolanyo. Pasan dari Bintang BS. Sudah jauah lah dari urang Guguak Pariangan ko, ah. Tukang oyak. Iyo. Barikuik dari Damas bana saketek jo pasan malam kini. Tukang oyak lai takana pulo dek tukang oyak. Katiko kito baguru di Bukik Gombak dulu mah tukang oyaknyo. Tukang oyak dek pandai suruah maniko mah tukang oyaknyo. Dek ulah urang Guguak Pariangan juonyo, Sari Guguak tasabuik namo. Kalau dek elah, malaman dari mau barasiah sajo lah malah, pasan dari Damas. Nyo urang Guguak manjawab. Sari Guguak majan ko mah, ya. Nyo urang Guguak manjawab. Iya. Bialah urang Guguak manjawabnyo. Jadi, ya. Basaba aku dulu kandak dari Dayang, sabalun nan itu nah, ya. Lanjuik urang Guguak, ya. Jadi, restui dek urang Guguak pindah, ya. Danga dek rangku, danga dek rang bagurau samalam ko. Ka Guguak pandakiannyo mandaki. Oi, salalu indak salamo nangko. Indak ado talok dek rang Talawi. Talawi dah salamo nangko. Indak ado nan manalok dek rang Talawi. Ah, buliah dibaca pulangnyo. Lai tahu, ah, buliah dah lah. Dari dalam, Buya. Diak, ya. Diak, ya. Oh, diak, ya. Kalau saroman itu pantun adiak malam kini, kalau tipak dek kami urang Talawi ko diak, ya. Bapantang kasih indak ka manjadi ko diak, ya. Ujo lalu malintang patah, adolah kami kabake urang Guguak tu, ya. Kalau dak salasai dek kami, hau bang, namo kami urang Talawi ni, pasal dari Bintang BS. Nah, ado urang diak, ya. Iko contohnyo. Iko buka-buka carito lah. Buka-buka kamu lah. Barikuik dari Damas bana saketek jo pasan kabake lah malam kini lah, danga dek lah lelok simakan bana jaleh-jaleh lah, ya. Dek tukang oyak ko makan lah, yo dek urang Guguak Pariangan juo namo di ko malah, ya. Sampai-sampai ko lah, ya. Topi tukang oyak tingga di Bukik Gombak ko malah, ya. Dibaoknyo dek urang Guguak Pariangan ko lah, mangkonyo jadi tukang oyak ko malah, ya. Pasan dari Damas. Iyo, iyo, iyo. Topi ko malah, ya. Kau patuh lah, ya. Ndak sahur, ndak sahur tukang oyak pagi kan. Tabuka-buka carito lamo, badarah di dado Daman. Tabuka. Dari Daman sarato Pabarali. Ela. Iyo juo kato Ayu Mala. Ndak manalok. Salari salamo nangko malah, ya. Paguro Talawi ko, nan paguro dari manyo lah, ya. Emang ndak talok sampai ka Guguak Pariangan ko lah, ya. Ndak putuih pandakian Guguak Pariangan ko malah, ya. Pasan dari Daman, sarato jo Pabarali. Kalau iyo saroman itu mah Ayu, ya. Kalau tipak diri kami ka disabuik Bintang BS sarato Raja Duel ka disabuik, dek kami dak do nan indak lalu ko mah, ya. Bak ka gigi satu sajo tibo di puncak, kami daki juo ko mah, ya. Asa sampai juo ka tujuannyo. Pasan dari Bintang BS sarato Raja Duel bana. Ya. Ada. Walai Bintang BS ka mambacarito, samo pulang kito bisuak pagi. Walai Bintang BS ka mambacarito, samo pulang jo Ayu Guguak bisuak pagi. Kok ka Guguak Bintang BS bamintu, biaya angek Pariangan mandi pagi. Lah takuik kan ni, ka dimandian jo ayah ni. Iyo. Saha, kiro. Jo ayah ni ngalagak urang mandian. Iyo, iyo. Barikuik dari Damas bana saketek jo pasan kabake Ayu malam kini. Yu bak pantun Ayu juo malam kini, mambatua juo ko Yun. Ado tu dulu ko Yun. Lah tibo di puncak pandakian Guguak Pariangan ko Yun. Nyo suruik baliak ka balakang. Nyo suruik sampai ka Solok, manapek bana di Singkarak. Pasan dari Damas. Emang batua tu, Yun, ya? Lah babuek lah kandang di Guguak, oto di Singkarak. Bintang BS, saketiko pasan ka bukeh lah. Lah, mangkonyo lah, kalau bapantun elok-elok malam kini ko lah, sabab baa itu dek lah, kalau dek Ella ka disabuik ko lah, baru sujo kuku dek Raja Duek dulu lah, tipak ka badan diri Raja Duek, sampako bakawan jadi. Eh, di ma lah tukang oyak kalau sahur bisa lagi. Eh, kada bukti, eh, maju itu. Barikuik dari Bintang BS bana, saketiko pasan ka bukeh Ella. Ella emang batua kato Ella ko malam nyo. Pantun Ella kan nyo, alun urang ka makan nan Ella kan lah siap cuci tangan nyo. Kan surang itu nyo. Cuma sayang saketiko Ella nyo. Dek Ella mancuci tangan dak barasiah lah, nampak jo siso makanan ko lah nyo. Pasan dari Bintang BS. Up. Pasan dari kami semua kan batigo kan. Pasan dari kami nan batigo nan sabalah itu nyo. Bintang BS. Bintang BS. Agak-agak ilo di ma tukang oyak ka sahur bisuak pagi. Agak-agak i di ma tukang oyak ka sahur beko pagi ko Bintang BS nyo. Lah pasti dak kana ka tampek nan itu pulang beko pagi ko nyo. Pasan dari nan batigo nan itu nyo. Yuk, kalau nan itu jan rusuah Yuk, tapi ka guguak tukang oyak ka pulang beko pagi nyo. Mbok ka guguak ko Yuk nyo. Jan juo ubah ko Yuk nyo. Tapi kan kalau alah parkir oto di Singkarak dulu Yun nyo. Diulang lah baliak, dah pasan dari. Eh, ulang lah liak. Ah, tu. Sampai pulo dah bujang dia. Pulo lah ya. Dah bujang dah dia. Eh, kanai bungkuihan baju. Lah, nyo, kok samo sajo jo mintun mun bungkok ko lah, nyo, masuak ka aruang lai, taetong ko indak, nyo. Eh, lah kato ni ayo kau yak beko. Elok-elok lah, dah tu lah, lah leno pulo nampaknyo malam kini ko lah, dah. Dari Bintang BS, daripado dak boyak gurau kito malam kini, tikam lah dek onan di tangah malam kini, nan di sampiang baju, jilbab merah, kandak dari Dayan. Sia namo, di ma alamaik diak, status jo kasus adiak baa pulo malam kini ko liak dah. Lai status roman Ella pindah dah. Pasan dari Dayan, sudah terawat. Sabalun kito buka. Alhamdulillah sehat. Tampek tingga di ma diak, ya? Diak, tampek tingga di ma diak, nah? Status baa pulo diak? Sampai-sampai diak, ya? Namo Sri Dayan diak. Nah, tampek tingga tadi ma diak? Urang Guguak pulo nak diak? Alah, lupo udah jo, weh. Bang Rubiok lah 2 tahun dek marando. Baa dek Dayan? Lai 2 tahun inyo deh, lah 9 tahun dek marando, marando juo. Raja Duel, lai dak nan iko nan disabuik dek akak nan tadi ko Raja Duel, sabab baa itu nan dek samo-samo tingga di Simpang Rubiok, lai dak iko ko makaknyo. Kalau nan iko kan ko makaknyo, jadian sajo sakali ni, masalah ni sampai. Hah? Kok dari 09. Kama ka dinaiak anak baju merah. Diak kok lah 2 tahun pulo adiak marando malam kini ko diaknyo. Lai dak kanai berang pulo dek Diah malam kini ko diaknyo. Iyo, 2 tahun apo indaknyo. Dek mangaku marando pulo 2 tahun adiak kok berang sajo ka diawek ko nyo. Masa dari 0956. Baa statusnyo sabananyo ko kan yo. Lai basobok maliang, cuma Buya Beni yo indak kami baok doh, yo, pasal dari 0956. Salam mulai, salam mulai kito putar. Itu salahnyo. Barikik dari Damas bana saketek jo pasan kabake Dayan. Dayan, Dayan, ya, kalau Dayan ka bajoak, iyo rancak jo nan ketek-ketek nan iko ko Dayan, sabab baa itu kalau nan ketek nan iko lai dak banyak sarikeknyo Dayan, ya. Dak samo nan urang Lintau ko Dayan, ya. Masa dari Damas, rancak bajoak jo nan iko ko Dayan, ya. THR, THR. Ndak jempol-jempol, ya. Baju rayo lah bali lah tu. Jua den, jua den. Selesai lah. Kita tengok di lagu niko, di lagu barikik pulo kito bapanjang, di lagu barikik pulo kito bamaju. Sabab baa itu, di lagu niko lah cukuik panjang, lah cukuik tajelo-jelo pulo. Nak rato jo pandangaran malam kini, kito puta lengkok baliang-baliang jaleh pandangaran. Basaba dulu kandak dari 09 Buya Beni 20.000 rupiah, 50.000 rupiah kito agiah dulu kandak dari Daman Pandito, siriang bana jo Papa Doli. Lagunyo Narako Cinto kito lenongkan. Narako Cinto kito lenongkan. Dari Daman Pandito sarato jo Papa Doli mangucapkan salamaik malam, salamaik bagarah sambalah suntuak kabake mamak jo dunsanak nan hadir malam kini. Indak basibak jo basisih, indak baiko jo bateh. Dalam lingkuang salam, Daman Pandito sarato jo Papa Doli. Miriam lah manyuruak tampak juo, bitu juo siriah langkok, bitu juo ikan di dalam Danau Kandi. Narako Cinto ko dulu. Sabar ya.